Termasuk amatengnge sini tomatoa pikir. Iya ko jama-jamang lino icurita sibawa mateang. Iya ko jama-jamang lino engka sala-salang, engka mua laleng pattuju. Nae ko mabbicara mateangngi tauwe nakakko engka yallupai nangnge, imma gine saba de tu massempajang, de napogau parentana Puang Allah Ta'ala. De gaga lalenna to lisu pakanjaki. Nah, sehingga ini penting untuk diketahui sini tomatoa malebbi kengke hadir. Nah, seterusnya, iyaro ko to mabbicara amateang, tentu pada iyaro sappa makkeda pekko carana amateatta iyewe mate ri tengngana madeceng. Apa bennengnge wedding illau ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh Puang, kenru-kenru ka tapamate. Yang penting saya husnul khatimah." Engka toki ga mate ri galungnge, engka toki ga mate ri jama-jamangnge, itu makkapala dan sebagainya. Yang penting husnul khatimah. Nasaba iyaro amateangetta di sini tomatoa malebbi kengke hadir bukan akhir daripada segalanya. Tapi kematian kita itu adalah mengawali kehidupan selanjutnya, yakni kehidupan akhirat. Idi selleng engkae mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Amateatta ero pada to aga-aga pammulaini siddi aga senna atuo-tuongeng selanjutnya yang penuh dengan kenyataan. Iya. Kita ini punya fase, ada fase kehidupan pertama namanya alam arwah. Baru pindah fase kedua adalah alam rahim, lalenna wettanna indo'ta. Fase ketiga itu adalah alam syahadah. Nah, dunia ini. Nah, okko lino iye sini tomatoa bikin kadere, yarengngi kesempatan ri Puang Allah Ta'ala untuk mabbokong. Yarengngi kesempatan ri Puang Allah Ta'ala untuk bekali diri menuju ke alam selanjutnya. Jadi, 70 saja itu sudah luar biasa umur e. Padahal ko makkeda 80-na. Nah, iyaro melo yakkuregi makkeda dena tu ga pada-pada addecengeng sidde tau, alabangeng sidde tau, malampe umuru'na, na makanja amala'na. Ya, man tala umruhu, nigi-nigi te lampe ri umuru'na, wa hasuna amaluhu, makanja amala'na, naseng Nabitta khairun nas, sikanja-kanja'na tau tuo, malampe umuru'na na makanja amala'na. Jangan الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, jamaah takziah yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemane mukki sipada nappituturu siruntu-runtu maddeppu-deppungeng renrungnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita Bapak Abdul Rahim bin Caru. Mudah-mudahan kehadiran kita, tentunya kita turut berduka cita dan membagi duka. Dan yang paling terpenting adalah mendoakan beliau, mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Jamaah takziah yang dirahmati Allah. Iyaro ko tu mabbicara amateang, tentu dena namabela pole parissengetta maneng makkeda iyaro amateangnge pura manenni naturu Puang Allah Ta'ala lao ri sininna atanna. Immagi nasaba essona, wettunna, tette'na, onronna, bahkan sebabnya. Itu semua sudah diatur oleh Allah. Naekiya iyaro aturang ero narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Magi narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala amateanna tassiddi ata, barekkuammengngi simata engka simata mangattaiwi yasengnge amateang. Masisala tu yakko yangattai jama-jamangnge sibawa ko de. Yakko yangattai mui jama-jamangnge pura makko itu ko engka mi sala-salang. Niki sebaliknya, yakko engka jama-jamang de niyangattai, de nawedding mabela pole yasengnge asala-salang. Termasuk amatengnge sini tomatoa pikir. Iya ko jama-jamang lino icuringi tasiba mateang. Iyakko jama-jamang lino engka sala-salang, engka mua laleng pattuju. Neko mabbicara mateangngi tauwe natakko engka yallupai nangnge, imma gine saba de tu massempajang, de nepagau parentana Puang Allah Ta'ala. De gaga lalenna to lisu pakanjaki. Nah, sehingga ini penting untuk diketahui sini teman-teman malebbi kengke hadir. Nah, seterusnya, iyaro ko to mabbicara amateang, tentu pada iyaro sappa makkeda pekko carana amateatta iyewe mate ri tengngana madeceng. Apa bennengnge wedding illau ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh Puang, kenru-kenru ka tapamate. Yang penting saya husnul khatimah." Engka toki ga mate ri galungnge, engka toki ga mate ri jama-jamangnge, itu makkapala dan sebagainya. Yang penting husnul khatimah. Nasaba iyaro amateangetta di sini teman-teman bikin kiai, jadi bukan akhir daripada segalanya. Tapi kematian kita itu adalah mengawali kehidupan selanjutnya, yakni kehidupan akhirat. Idi selleng engkae mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Amateatta ero pada to aga-aga pammulaini siddi aga senna atuo-tuongeng selanjutnya yang penuh dengan kenyataan. Iya. Kita ini punya fase, ada fase kehidupan pertama namanya alam arwah, baru pindah fase kedua adalah alam rahim, lalenna wettanna indo'ta. Fase ketiga itu adalah alam syahadah. Nah, dunia ini. Nah, okko lino ini sini teman-teman bikin khadir, yarengngi kesempatan ri Puang Allah Ta'ala untuk mabbokong. Yarengngi kesempatan ri Puang Allah Ta'ala untuk bekali diri menuju ke alam selanjutnya. Jadi dunia ini bukan alam yang terakhir, bukan. Masih ada fase selanjutnya, yakni kehidupan alam barzakh. Nah, termasuk alena Bapak Abdurrahim bin Syaru ini. Mereka itu berpindah alam. Istoni ko alena alam syahadah. Mereka berpindah selanjutnya adalah alam barzakh. Nah, kenapa dipindahkan? Untuk mempertanggungjawabkan aga pura napagau wettunna tuwo ri lebo'na tana iye. Nah, itu yang pingin pamateki. Itu tujuanna Puang Allah Ta'ala napamateki, denre protokol e nabacai, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Napancaji Puang Allah Ta'ala amateangnge nennia atuo-tuongengnge itu menjadi ujian. Siapa yang terbaik amalnya? De itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, upancaji amateangnge atuo-tuongengnge meka mite niga kaminang matanre jabatanna. Niga kaminang mega waramparanna. Nah, tapi ternyata siapa yang ayyukum ahsanu amala, siapa di antara kita ini terbaik amalnya. Nah, sehingga sini teman-teman bikin kayak jadi, ini engka yareng umur malampe ri Puang Allah Ta'ala. Ya, mari kita berkesempatan besar untuk meraih sekian banyak kebaikan, termasuk alena Bapak Abdurrahim ini luar biasa umur, iko maccarita umur te, Pak. 70 saja itu sudah luar biasa umur e. Padahal ko makkeda 80-na. Nah, iyaro melo yakkuregi makkeda dena tu ga pada-pada addecengeng sidde tau, alabangeng sidde tau, malampe umuru'na, na makanja amala'na. Ya, man tala umruhu, nigi-nigi te lampe ri umuru'na, wa hasuna amaluhu, makanja amala'na, naseng Nabitta khairun nas, sikanja-kanja'na tau tuwo, malampe umuru'na na makanja amala'na. Jangan justru sebaliknya, apa engka to maderriwi tau kokewe, penai matoa, penai mabela ri Puang Allah Ta'ala. Penai matoa, pena nallupai masigi'e. Penai matoa, pena napoji punggawa anu masalae. Ai, nauzubillah min zalik. Hati-hati, jangan sampai terbalik. Faman tala umruhu wa sa'a amaluhu, aga naseng Nabitta syarrun nas. Sicilaka-cilakana tau tuwo, malampe umuru'na nekia maja amala'na. Padahal sini teman-teman bikin ki hadire, iya tu ko tomatoana sebenarnya banyak jalan untuk berpikir. Bettuanna iyaro ko tomatoa, megani wedding ipikkiriki na to lisu maringerang ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda magi, megani kurang ri watakkaleta. Wedding ipikkiriki pakkita takalama je nengka makko pakkita, kude je nakko biasa. Ya biasa jarak-jarak kira-kira 10 meter na rupa appona. Sekalina narapi umur 70 taung, 1 ni metere appong de pada rupai. Aga itu sebenarnya itu pembelajaran. Ya, Allah sudah mengurangi itu. Nah, ya biasa, de itu sigerra-gerra mabbicara. Narapi 70 taung, 80 taung, iya de ni gerra, bahkan ikabbi pa napa giling. Nah, artinya mega laleng tu mappikkiri kedua maji na kamakkui. Kekuatan juga mulai berkurang. Makanya dalam Al-Quran itu, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun." Nigi-nigi lamperi umuru'na, tentu kurang itu su awatangenna naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga jadi wal hadir akhirnya masih Puang Allah Ta'ala. Dengan adanya kematian Bapak Abdurrahim ini, bukan hanya menjadi pembelajaran bagi keluarganya, tapi semua kita yang hadir. Iya, iyaro biasanya masih tuda-tudangeng, iyaro biasanya maccurita, iyaro biasanya masih batak keburu. Itu menjadi pembelajaran kalau sibawa karo maccurita kasi iwan. Sibawa kasi depe masigi massempajang. Sekarang sudah di mana? Hanya Allah cabut satu saja, segalanya terhenti. Nah, itulah mati. Nah, itu. Selanjutnya hadirin wal hadirat kena masih Puang Allah Ta'ala. Amateangenna tu tassiddi tau sini tu mutu malebbiki ke hadirin. Saya setiap kali bertakziah selalu sampaikan ini, bahwa orang yang meninggal itu punya besar harapan pada orang yang ditinggalkan, terutama keluarganya. Harapan pertama apa? Sabar. Apa itu kutonakenna musibah pada-pada iwe? De nagapa bura kaminang makanja kecuali sabbarakeng. Aga riaseng sabbara, yasengngi sabbara macca mappalisu. Yasengngi macca mappalisu, yako takko ingerrangngi. Makkeda, "We, maje kasi nangka makko ambo'ku e." Iko tappa palisu makkeda, "Hadi, engka metto mi rupa garisi'na kasi ambo'ku." Insya Allah. Dini tu malampe nawa-nawa tu. Yako engka ro wettunna tu nang wettunna malasa, mega dui ongkosoki, buraiwi, takko matei, aja natingerrang ero. Aja natabaca iyaro. Makkeda, "We, makko bateku mongkosoki kasi maje nangka mate." De naeloreng aga mate rampe na makkoro ko lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala tasiddi. Itu bagian sebenarnya meratapi. Iya. Jadi de nawedding makkeda, "We, makko matu kasi patama tu rumah sakit, maga matu, we, mate matu," de nawedding cerita iyaro. Apa itu di wijae, appoe dan sebagainya, mo siaga pengabdiatta, mo siaga pengorbananta untuk kepentingan atau matoe, de nulle siangke'e batena pengorbananna wettunna tuo alena almarhum. Nah, tidak bisa sebanding itu. Elo di. Nah, ini penting Bapak sekalian. Nah, jadi narekko nakennaki musibah pada iya ko tu macam mappalisu, bahkan sebesar apapun musibah yang menimpa kita, itu bisa jadi rahmat. Insya Allah. Saya selalu mengambil contoh. Iya, contoh. Dan itu kejadiannya di Parepare. Engka seddi tau ko Parepare, Bapak sekalian, anaknya itu kerja di rumah sakit. Ele-ele nantara kasi, yantara ko bapakna lo rumah sakit majjama. Ele-ele. Magi nengka seddi wettu de si sedda kesempatanna bapakna. Pada akhirnya dipanggil tukang ojek. Magi nangi puri pangojek, kecelakaan kasi. Pada akhirnya meninggal di tempat. Itu napanna mangojek, magi nengka tappa kecelakaan mati itu kasi. Pada akhirnya diantarlah oleh Pak Polisi ke rumah yang bersangkutan ini. Emakna dupai. Kebetulan mamanya cerita sama saya. Engka dinaseng Pak Polisi, "Ustaz, mantara anakku kadi, ibu punya anak namanya ini?" Kede, "Iye." Kede, "Tabe, Bu, anakta lagi kecelakaan dan meninggal di tempat." Apa jawaban ibu? Langsung makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iya nasengngi anakku engka metto mitu passuka. Apa selama ini naseng tu riantara kasi ko bapakna, magi nappa na mangojek kecelakaan toni. Ina riaseng, tania tu kecelakaan sappa amateang, tapi ajjalengngi sappa sama, nalalengi tena mate. Nah, jadi de nawedding cerita rumah kali, we, cabanna memang dia pammotoroi, cabanna memang kasi bapakna mantara, de nawedding cerita. Nasaba abala itu mobbii, mebbua asenna, tania abala sappa mate, tapi ajjalengngi sappa saba, nalalengi tena mate. Jadi maderri tu silalong de tu tuda-tuda sibawa, magi nangi tappa jokka mammoto tappa kecelakaan, magi ajjalengngi metto na mobil lokko. Ide nawedding makkeda cabanna manadi nalo motor caba ai de. Nasaba magai Ajjalengngi metto na mubbi mebbuarengngi saba Puang Allah Ta'ala, gangkanna lisu ri pammasena siddi ata. Makkeda Pak Polisi, "Ibu, yang bonceng anakta ini, yang tukang ojek, kami sudah amankan di kantor polisi." Apa jawabannya ibu ini? "Weh, tabe, aja lalo kasi tatikkeng itu pangojek. Itu pangojek engka anakna kasi, engka benena. Saya ini ikhlas menerima. De nattungkai itu kasi pangojek, de nattungkai. Aja lalo kasi nasa tatikkeng. Iya. De nattungkai. Aja lalo mettono kasi mubbi anakku." Padahalnya orang tua ini seperti tidak berduka. Kenapa? Karena dia paham tentang pappetotona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro ko matanre tingkatan kesabaran atau siddi tau, masalah apapun yang dihadapi, masalah apapun yang dia menimpa dirinya, musibah sebesar apapun, semua tidak menjadi persoalan dalam hidupnya, karena dia segalanya kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini tu yang pingku tu massempajang, saya bukan menggurui Bapak Ibu yang hadir. Perlunya penghayatan ketika membaca, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Penyerahan diri sepenuhnya kepada Allah. Nah, iya koi rumah barakka na watakkaleta, samanna je degaga musibah dalam hidup ini. Iya, pabbalu cedde lapangelli napalisu ri Puang, makkeda siko mettomi dalleku amakki. Nena to pusing, kede memang je nappanna cedde. De je nakko biasa. Itu gaji gammaga ki. Dena selesai persoalan. Itu apa saja yang menimpa kita, insya Allah. Ketika kita mampu kembalikan kepada Allah, maka segalanya akan menjadi rahmat. Nah, termasuk amateangenna iye alena almarhum, fa insya Allah, ya ko iyaro keluargana makkeda engka metoni rupa sukana kasi. Samagai tania elo ulleta yasengnge amateang, tapi kematian adalah hak prerogatifnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, olehnya itu, alena almarhum, harapan pertama adalah sabbara. Pakoni itu tasabbara, sitoppoi musibah, sitoppoi lasai. Nomoro siddi musibah amateang, tette'ni amateang. Yang kedua, nakennaki sussa, nasaba dena palisu ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, harapannya adalah doa. Tabe, alhamdulillah, ada cucunya almarhum ini, Hafizah, ya, matanna Pak Kepala Korang, ya. Ini luar biasa. Makanya siddi guru di mana tomatoakke engka hadere, taro laloi engka salah siddinna wijatta mpekka ri agamae. Magai, iya ko mpekka itu anana'e ri agamae, na macca mappahang agama, de naga pada-pada labang idi siddi tomatoa. Iye, monri pero makkeda mateki, iya moro jolo, ko tuo mopi, na macca na mabberekkada-berekkada, anutta ma, anutta nene, iye, idi'na. Itu sudah luar biasa itu barakatna paddissengengnge. Tapi coba gare ko tagiling, de naga pada di tomatoa tu, de naga angketta ko engka wijatta kale anummu iko. Makkoniro tena bicara, samanna idi tomatoa digani laitta. Itu, hanya pentingnya. Belum pi lagi di saat sakarat, tappa engka mani maddeppe, mungkin ada yang baca surah Yasin, ada yang tuntun la ilaha illallah. Itu sudah keberuntungan yang luar biasa. Mate siki matu, dia paham bahwa dia selalu mendoakan neneknya, selalu mendoakan orang tuanya. Apa itu matoae, Bapak sekalian? Bennengngi tania idi tau-tau mareppa maleng itu mate. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iyanatu yampengngi de to mate massama-samang. Bennengngi to mate massama-samang, mega to masessa. Untungna de napassama-samangi Puang Allah Ta'ala matetta. Jadi idi to moto, to moto talai sara to mateta. Iya. Jadi dua tu malah dua parengngerangang. Talai sara to mateta, tala toi sara aleta. Nah, ini penting. Nah, jadi harapan pertama, insya Allah doa sabaraki. Yang kedua, doakan terus. Walaupun Bapak sekalian doa kita, anaknya, cucunya, setiap saat itu tidak akan mampu membandingi doa usaha nenek kita, orang tua kita untuk anaknya. Yang kedua, insya Allah, adalah sedekahkan, ya, asidekkangngi tomatoatta, neneta yewe. Bahkan Syekh Ali Jabir memberikan, apa namanya, pembelajaran buat kita bahwa setiap kali Anda bersedekah, usahakan niakan 50% untuk tomatoatta. Jadi siagi-siagi masigi onde massidekka, salami ro masigi. Nombete makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir. Yang paling hebat, siagi-siagi masigi onde massidekka, maka semua masjid ini akan menjadi saksi nanti di akhirat. Itu luar biasa. Yang ketiga, insya Allah bacakan Quran seperti yang dilakukan oleh anak kita ini, ya. Makkukue makanja'ni, Bapak sekalian, de'na to marejji sappa makkukue pappatemma Quran. Iya, de' to massu kampotta engka nana iruntu. Terutama membacakan Quran yang meninggal, insya Allah, sebab keyakinan kita bersama bahwa membaca Quran dihadiahkan pahalanya, itu bisa menjadi penolong untuk almarhum, almarhumah, insya Allah. Silakan buka kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Yang selanjutnya, selain dibacakan Quran, disedekahkan, ya, insya Allah ada namanya badal umrah. Ya, bahkan ada namanya badal haj untuk lebih, apa namanya, membantu, menolong orang-orang yang telah mendahului kita semua. Bahkan dalam Al-Quran, ya, salah satu bentuk contoh nabbereang Puang Allah Ta'ala pentingna yala sara ilo doang tu matewe dalam Al-Quran itu, "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Ini salah satu contoh. Ya, Puang, taddampengi manengngi Puangnge. "Wa li ikhwanina alladzina sabaquna," begitu pun dengan orang-orang yang beriman telah mendahului kami. Artinya apa? Pentingna idi tu tewe yala sara millau doangki to mateta. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadere, magi-magi aga mancaji pappalettu iyawe, engka tu mancaji agguru di maneng, intinya adalah talai sara aleta, tala toi sara to mateta. Magai, saba itu matewe tu kasi tania ditutui mali sara, mareppa iro perjalananna. Makkotori di to matotoe, magi na perlu tu yala sara aleta, nasaba insya Allah kita pun juga akan mengalami namanya kematian menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Demikian mungkin sempat saya sampaikan, mengingat waktu. Saya minta maaf kalau keterlambatan kami, dan saya juga mohon maaf jika dalam penyampaian saya ada hal yang mungkin tidak berkenan di hati Bapak sekalian. Begitu pula alena almarhum semasa hidupnya, saya yakin sikanja-kanjana sipa'na tauwe musti engka asalanna. Yakko pada ini itu melo maddampengi almarhum Abdurrahim bin Syaru, namo de sitarupa, namo de tajjama, insya Allah natarima itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian saya akhiri. Wassalamualaikum.